An Earrach Mildenhall. Faisg air a' bhaile Juneau, sa cheann ear-dheas Alaska, tha còrr is 10,000 neach a tha fortanach a bhith a' fuireach ann an sealgaidh, 's mi fhìn nam measg. Ach a bharrachd air a' bhoycott, tha e a' toirt dom aire an deasbad a tha seo gu bhlàthachadh na cruinne, a bheil e a' tachairt agus a bheil mic an duine as coireach, agus cuideachd a bheil an earrach fhèin na fhianais sam bith mun a' chùis. Sa chiad dol a-mach, tha an earrach ann air sgàth 's gu bheil tuilleadh sneachd a' tuiteam gu h-àrd am Bealltainn sa gheamhradh 's na tha a' leaghadh as t-samhradh. Agus bliadhna gu bliadhna, bidh an sneachd a' fàs nas motha 's a' tionndadh gu deigh. Agus bidh cuid dheth a' sruthadh às mar abhainn-deigh no earradh. Aig cois na h-earradh, bidh pìosan mòra a' briseadh aiste 's a' leaghadh. 'S dòcha nach eil e a' cur iongnadh oirbh gu bheil deigh a' leaghadh as t-samhradh. Ach an ceist a th' ann, 's e a bheil an earrach fhèin a' fàs nas motha no nas lugha o bhliadhna gu bliadhna. Bhon a ràinig mi an sgìre seo o chionn còrr is dà bhliadhna, bidh daoine daonnan ag innse dhomh mar a tha an earrach nas lugha na bha e uaireigin. Chaidh an dealbh seo a thogail ann an 2001. Ach chan ann sna seann dealbhan a-mhàin a chì thu fianais gu bheil an earrach a' fàs nas lugha. Nuair a leaghas an deigh air falbh an àite no choreigin, thèid an talamh fhàgail lom, ach tòisichidh craobhan is lusan a' fàs air, agus an ceann beagan bhliadhnaichean bidh coille thiugh chnàmhalach ann. Chì thu sin gach triop a thèid thu a-mach air cuairt anns a' choille. Seallaibh air na craobhan a th' againn an seo. Tha iad uile dhen aon aois, oir thòisich iad a' fàs aig an aon àm, nuair a leagh an deigh air falbh. Tha sin a' sealltainn dhuinn, ged a tha an earrach fhèin mu mhìle air falbh bhuainn, chan eil e cho fada bhon uair sin nuair a bha an talamh far a bheil sinn an-dràsta còmhdaichte le deigh. Agus ma thèid thu beagan nas àirde far na seallaidhean farsaing, chì thu fianais a bharrachd de sin. Seall air cois na h-earradh, is mar a tha an talamh lom ri taobh, is mar a tha na lusan 's na craobhan a' fàs nas tiugha, mar a thèid do shùil suas an t-slèibh gu ruige seòrsa de loidhne-gheàrraidh eadar an t-seann choille gu h-àrd is a' choille ùr a thòisich a' fàs nuair a leagh an deigh air falbh. Agus seallaibh air mar cho mòr 's a bha an earradh uaireigin an taca ris mar a tha e an là an-diugh. Tha e follaiseach gu bheil an earrach air leaghadh gu mòr. Ach a' cheist ann fhathast, carson? Carson a tha an earrach a' fàs nas luaithe na bha e roimhe? Agus a bheil fianais sam bith aig an earrach dhuinn a dh'fhaodadh sinn fhaicinn le ar sùilean fhèin? Saoilidh mi gu bheil, agus bheir sinn sùil air sin san ath phrògram. Beannachd leibh.